Манӑҫми Геннадий Айхи те пурӑннӑ та кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче 80 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Ҫак пулӑмпа ҫыхӑннӑ мероприятисем республикӑра пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Ҫӗмӗрлере акӑ курав уҫӑлчӗ, аса илӳ каҫ иртрӗ. Колебала, впервые просто, чисто и озаряла без себя. Ҫӗмӗрлери саккӑрмӗш гимназире вӗренекен ачасем Геннадий Айхи пултарулӑхӗпе тахҫанах кӑсӑкланаҫҫӗ. Хулари тӗп библиотека та ун ячӗпе хисепленет. Хальхинче акӑ вӗсем унӑн сӑвӑ ҫырас ӑсталӑхне тӗпчев ӗҫӗпе пӗрлештернӗ. Сӑввисене пӑхмасӑр вӗренме ҫук. Сцена ҫинче вуланӑ чухне ӑнланма йывӑр. Айхи поэзи пирки ҫакӑн пек каланине час-часах илтме пулать. Ку унӑн пултарулӑхӗ хӑйне евӗр пулнине ҫирӗплетет ҫеҫ. Курава килнисем те ун сӑввисене итлемелле ҫеҫ мар, курмалла та теҫҫӗ. Анчах ӑнланма йывӑр тенипе килӗшмеҫҫӗ. Шухӑшлама кирлӗ мар. Шухӑшлама кирлӗ мар. Просто вуламалла анчах. Вуламалла анчах унта вара пурпӗрех ҫав сӑвӑ хӑйӗн пӗлтерӗшӗпе, хӑйӗн шалти ҫав тытӑмӗпе вӑл сан чуна кӗрет вӑл пурпӗрех. Айгиниана курава Наци библиотекинчи кӗнекесенчен хатӗрленӗ. Вӑл виҫӗ пайран тӑрать. Раҫҫейре тухнӑ сӑвӑсем, ют ҫӗршывра пичетленнисем тата юратнӑ авторсем. Ку уйрӑмра куҫарусем. Курава Николай Дронниковӑн картинисемпе пуянлатнӑ. Вӗсем хушшинче алӑ вӗҫҫӗн тунӑ кӗнеке. Вӑл пӗр экземплярпа ҫеҫ. Хӑй вӑхӑтӗнче вара Николай Дронников Парижра килӗнчи пичет станӗ ҫинче Айхи сӑввисене темиҫе экземплярпа пичетлесе сарнӑ. Вӗсем Айхи пурнӑҫран уйрӑличченех ҫыхӑну тытнӑ. Вӑл пурнӑҫа, ҫынсене питӗ юратакан ну, ҫын, поэт пулнӑ тейӗпӗр. Вара унӑн сӑввисенче те эпир ҫав чун ӑшшине, ун ҫынлӑхне туяппӑр, паллах ӗнтӗ. Вӗсем, ман шутпа, питӗ ансат сӑвӑсем, ансат япаласем пирки калаҫҫӗ. Юрату, вилӗм, ачасем, анне. Унӑн сӑнарӗ хӑй те пирӗнпе, ну манпа. Вот эп ӑна тенӗ пек ӗнтӗ вот ҫынсем кӗлӗ тӑваҫҫӗ тейӗпӗр. Эп ун пекех ҫын мар тейӗпӗр. Эп ун вырӑнне Айхи сӑввисене илетӗп те, вот вулатӑп та, ну, вӑл кӗлӗ вырӑнне унӑн сӑввисем маншӑн. Геннадий Николаевич йӑмӑкӗн пурнӑҫне, унӑн пултарулӑхне те витӗм кӳнӗ. Ева Николаевна чылай чухне сӑвӑсен пӗрремӗш итлекенӗ пулнӑ. Вӗсене тетӗшӗ хӑй вуланине уйрӑмах юратнӑ вӑл. Ун пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ асӑну каҫӗсене кашнинчех хутшӑнма тӑрӑшать Ева Лесина. Кун пек чухне час-часах ачалӑхри, ҫамрӑклӑхри аса килет. Шел те, чылай чухне вӗсем терт-нушапа ҫыхӑннӑ. Ман ялан питӗ хурлӑхлӑ аса илӳсемччӗ. Вӗсем Айхи ҫинчен калаҫма пуҫласассӑн чи хурлӑхлӑ сӑввисене суйласа илеҫҫӗ. Вӑл, сӑмахран, Ҫӗмерт сӑвва пам вуларӗ. Паллах, эп ӑна куҫпа курнӑ ҫын та вӑл ман тӳрех куҫҫуль ҫав мӗн тапранать вырӑнтан. Ну, халь эп майпе кӑшт тӗрекленсе ҫитсе кӑшт хама тытма пӗлетӗп. Питӗ чуна тивес тӳрех. Унтан вӗсем суйласа илеҫҫӗ. Питӗ эп аса илнинчен те питӗ ҫавӑн пек вырӑнсене суйласа илеҫҫӗ. Ҫиелтен тумаҫҫӗ. Халӗ тетӗшӗн еткерлӗхне пуҫтарса упрасси хӑйӗн тӗп тивӗҫӗ тесе шутлать Ева Лисина. Юлашки вӑхӑтра тӗнче куҫаруҫисем Айхин чӑвашла сӑввисемпе интересленнине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.